ice dre oy. Unsa na siya oy? Nag-ulan og ice sa dayon ko. Okay, ice na siya. For the first time, nakakita ko nag-ulan og ice. Ulan og ice. Luoy, malabtik ko na dali sa sulod. Agihan mo na kung ang kasahan. Ginuok ko. Alala, for the first time. Sa ito, matingala na ito. Nag-ulan og ice diri kay natural and normal. Kana na puti-puti o ice. Ice na siya. Pit na magabi diri kuka kuan kay nagkilat-kilat. Loin wa nagyang bukid. Wa nang bukid o kay naputos og kuan panganod. Nag-ulan og ice. Nag-ulan og ice sa gawas.